Хэт хуэмеяр и сабиигъуэм таурыхъ быдапӏэ иӏэну, шынагъуэншэу, хуабэу, и жагъуэ къыщамыщӏу? Балигъ гъащӏэми а хъуэпсапӏэ дыдэращ цӏыхум здихьыр, зэхъуэкӏыныгъэ щӏагъуэ хэмылъу. Психологхэм мы ӏуэхугъуэм теухуауэ жаӏэфынухэр си тхьэкӏумэм зэхих хуэдэщ. Ауэ иджыпсту пэжым фыхуеймэ, сэ зыкӏи сфӏэгъэщӏэгъуэнкъым психологхэм я хъыбархэр. Щэ бжыгъэу лӏэужьыгъуэхэмкӏэ бэджыхъ нэхърэ нэхъ махэ цӏыху психикэр зэрагуэшыр, жыпхъэм техуэхэмрэ абы пэжыжьэхэмрэ зэрызыщхьэщадзыр. Мыхьэнэ зиӏэр мис мы быдапӏэр зыщӏа Тау Руслан, мы бзухэр хэзыдыкӏа Фатимэ, мы хьэпшып дахэхэр зи ӏэдакъэщӏэкӏ Гончаровэ Юле, Чапаевэ Зухра, Чеховэ Маринэ сымэщ. Искусствэ лъагэр къыбгурымыӏуэмэ, щӏэныгъэншафэ къыптезыгъэуэнкӏэ шынагъуэ щыӏэу зыбгъэфэрыщӏын хуей щыхъухэм хуэдэ гъэлъэгъуэныгъэтэкъым мыр. Псори гурыӏуэгъуэт, цӏыхухэм япэгъунэгъут, хуабэт, дахэт. Налшык дэт психоневрологие интернатым щапӏхэм я ӏэдакъэщӏэкӏхэм лэгъупыкъу зыфӏаща я гъэлъэгъуэныгъэ лъэпкъ музейм щекӏуэкӏаращ зи гугъу тщӏыр. Все те, кто к этой выставке имеют отношение сегодня, это в первую очередь. Псом япэрауэ фӏыщӏэ ин хузощӏ мы гъэлъэгъуэныгъэм зи ӏэдакъэщӏэкӏ хэтхэм, итӏанэ выставкэр къызэгъэпэщыныр зи жэрдэмхэм. Лэжьыгъэхэм къагъэлъагъуэ мыхэр зи ӏэдакъэ къыщӏэкӏахэм я дуней зэхэщӏэкӏэм и кууагъыр. Дэ дыщыгъуазэщ интернатым щыӏэхэм папщӏэ щэнхабзэ ӏуэхугъуэхэр кӏэщӏ-кӏэщӏурэ къызэрызэрагъэпэщым ӏуэхущӏапӏэм и лэжьакӏуэхэм, мы гъэм хы ӏуфэм кӏуэну зызэрагъэхьэзырым. Ауэ абыхэм дэ яхуэтщӏэфым теухуауэ езыхэм нобэ къытхуащӏар куэдкӏэ нэхъыбэщ, нэхъ гуапэщ, мыпхуэдиз дахагъэ езыхэм я нэкӏэ дагъэлъагъуфащ. Сэ сыщыгъуазэщ мыпхуэдэ лэжьыгъэхэм я гъэлъэгъуэныгъэ ипэкӏэ зэрекӏуэкӏам. Ауэ мис мыпхуэдэу, и мыхьэнэр нэхъ ӏэтауэ, республикэм и щэнхабзэ ӏуэхущӏапӏэ нэхъыщхьэ дыдэу дыбж хъуну лъэпкъ музейм фи ӏэдакъэщӏэкӏхэр зэрыщывгъэлъагъуэр ехъулӏэныгъэу къызобж. Цӏыхухэр къыдоупщӏ, мы лэжьыгъэхэр къэтщэху хъуну, жари. Зейхэр арэзымэ къэфщэху, сыт щӏэмыхъунур, жыдоӏэ. Зейхэми дапщэкӏэ тщэн щыжаӏэкӏэ, яжыдоӏэ. Уасэ иӏэкъым фи лэжьыгъэхэм, ауэ фщэну фыщыхуейкӏэ фэ фызыхуей уасэр хуэвгъэувыж. Къыпэкӏуэри зытрагъэкӏуэдэжынур фэращ. Мы ӏуэхугъуэр гукъэкӏ зыщӏа лъэпкъ музейми, щэнхабзэмкӏэ министерствэми фӏыщӏэ яхузощӏ икӏи лэжьыгъэхэр къэзыгъэлъэгъуахэм сохъуэхъу адэкӏи я ӏэщӏагъэм хагъэхъуэну. Они, наверное, знают. Мы все время говорим, чтобы для них организовывали всегда культурные мероприятия. Я думаю, что эти выставки намного больше пользы приносят, нежели. Гъэлъэгъуэныгъэ инхэм нэхърэ я мыхьэнэр нэхъ лъагэу къысщохъу нобэрейм. Сыту жыпӏэмэ мыбы гур, псэр халъхьащ. Лэжьыгъэхэм ущеплъкӏэ зэхыбощӏэ псэ хуитыныгъэ, тыншыгъуэ, мамырыгъэ. ӏэдакъэщӏэкӏхэр зейхэми арауэ къысщохъур щылажьэм зыхащӏар. Фэ нобэ дывгъэлъэгъуа дунейр гуапэщ. Къапщтэмэ, дыкъэзыухъуреихьу щытын хуейри арат. Фщӏэну сыхуейщ, фэ сытым дежи къыфхузэӏухащ ди республикэм щэнхабзэмкӏэ и ӏуэхущӏапӏэ дэтхэнэри. Мы готовы вас принять в любой день, на любое мероприятие. Добро пожаловать в все наши учреждения культуры. Си дежкӏэ мыр ауэ гъэлъэгъуэныгъэ къызэрыгуэкӏкъым. Сэ нобэ фи псэм и къабзагъыр къызэкъуэфха зэчиймрэ фи лэжьыгъэхэмрэ хьэкъ сщащӏауэ къысщохъу. Щыжиӏащ зэӏущӏэм лэжьыгъэмрэ социальнэ зыужьыныгъэмкӏэ Налшык дэт центрым и унафэщӏ Канунниковэ Татьянэ. Я бы, например, фон выбрала не светлый, а красный, синий. Сэрауэ щытамэ, мы сурэтхэр зыщӏар, нэгъуэщӏ плъыфэ хъунт къэзгъэсэбэпынур, нэхъ плъыжьу е щӏыхуу, цӏугъэнэу. Ауэ мы лэжьыгъэхэр нэхъыбэм плъыфэ щабэщ зратхар. Иджыри къыздэсым фи деж хьэщӏапӏэ дызэрымыкӏуар си жагъуэ мэхъу икӏи фыкъызогъэгугъэ мазэ къакӏуэ дынакӏуэу дыныфлъыгъуэзэну икӏи нэхъ гъунэгъуу фи псэукӏэм щыгъуазэ зыщытщӏыну. Мы гъэлъэгъуэныгъэр гъащӏэм фи текӏуэныгъэхэм ящыщщ. Сынывохъуэхъур а текӏуэныгъэмкӏэ, узыншагъэ быдэ фиӏэну, фӏыуэ фыкъалъагъуну, фи ӏуэхухэр дахэ хъуну ди гуапэщ. И пусть у вас все будет красиво в жизни, пусть у вас будет крепкое здоровье, будьте любимы. Зэӏущӏэм къыщыпсэлъахэм псоми зыжьэу къыхагъэщащ лэжьыгъэхэм псэ къабзэкӏэ зэрыбгъэдыхьар, абыхэм фэрыщӏагъ зэрыхэмылъыр. Гъэлъэгъуэныгъэр зейхэми а псор я гуапэ мыхъуу къэнакъым. Я с 5 лет начала вязать. С 5 лет она училась вязать. Ну, как любая балкарка умеет вязать, печь хычины. А наша Зухра умеет и то, и другое. Правда, больше любит вязать. А хычины когда делать будешь? А что ты любишь вязать? Кофточки, безрукавка, безрукавка. А бисером можешь работать? Нет, нет. Не хватает терпения. Не хватает терпения. На самом деле это не так. У них большое терпение. У них очень большое терпение. Уже только потому, что они так долго сидят в одной и той же позе и занимаются одним и тем же. Я вот вечно бегаю по интернату, да, а вот они сидят на одном месте по часу и могут. Смотри, какие красивые вещи она делает, Альбина. Вот это все Чапаева сделала Зухра. И она очень долго любит сидеть и работать над каждой вещью. А иногда вот ей не нравится цвет, она может все распустить и заново все сделать. Вот такая она. И скажите теперь, у кого терпения больше? У нашей Зухры, конечно. А это Олюшка. Оля очень любит работать бисером. Вот это ее работа. Видите, работа. Но она умеет и вязать, и вышивать. Хотя она иногда говорит, я люблю вышивать, но она, по-моему, все любит, потому что очень талантливая девочка. Очень талантливая. А говорят, самые красивые это, рисунки в голове у мужчин. Вот у таких хороших, добрых. Правда же? Я сам все это делал, там сперва веревку плету, как веревку делаю, потом уже пальцами вяжу. Вот такие. Пальцами вяжу. Так, вот еще Мариночка Чехова. Мариночка Чехова тоже любит вышивать. Даже да. А что ты еще любишь делать? В огороде, да, и в огороде люблю работать. Ну, огород это их любимое занятие, но все равно, когда остается время, они тут же садятся, они сами рисунки выбирают, что им рисовать сегодня, что им вышивать сегодня. Ну, труд рукоделия, труд рукоделия, они сами регулируют. Если они хотят сейчас рисовать, надо давать рисовать. Поэтому, если хотят вышивать, значит, надо вышивать. Желание творческого человека – закон для нас. Даже? Да. Ну, еще. Вот Коленька. Коленька, что ты любишь делать? Ну-ка скажи. Такое делать. Вот, он любит вырезать, он любит выжигать, он любит рисовать. Очень много делает сам своими ручками. И долго сидит, выдумывает, придумывает, переделывает. Это ты сделал, да? Да. Ну, Да, еще помогал. попугай есть. А, еще попугай. А где у тебя попугай? Там. Вот там, да, попугай? Ну, мы еще подойдем, посмотрим. Ну-ка, иди сюда. А это Гуля Холмогорова. Ну-ка, скажи, что ты любишь делать? Я работу делаю, всю я это, вытыку чешу. Вышивку, да. да? А вязать умеешь? Пока нет. Нет. Она у нас только любит вязать, не, вышивать. А вязать хочешь научиться? Хочу. Ну вот тебя Зухра научит, да? Зухра же как быстро вяжет, как паучок. Кто у вас паучок самый лучший? Зухра. Зухра научит. Вот так. Все наши. Это Юля. Очень много вышивает, любит вышивать. Что ты еще любишь делать, кроме вышивания? Вязать. Вязать она любит. А еще? Работать. Она в огороде у нас вечно. Да? Любит в огороде. Помидоры, огурцы, свеклу мы У там нас своя выращиваем, зелень, даже Да. капуста своя, картошка своя. Так что вот они очень любят. У нас несколько это, фотографий, где она это с зеленью очень Да. любит. У нас всегда зелень. Психоневрологие интернатым щыӏэхэм илъэс 93 нэхъ щӏалэ яхэткъым. Ауэ ахэм я гугъу щищӏкӏэ Къэбэрдей-Балъкъэр дин ӏуэхущӏапӏэм и лэжьакӏуэ Сыжажэ Алим сабийхэм хуэдэущ зэратепсэлъыхьыр, щабэу. Мыуэдэ гъэлъэгъуэныгъэ зэмылӏэужьыгъуэхэм дыхэтащ, ауэ мис мы сабийхэм ящӏауэ япэу сызрихьэлӏэу ара мис мыуэду зэӏухауэ, мис мыуэду екӏуэкӏыу. Ауэ езыхэм сабийхэм сагъэлъэгъуауэ щыта, мыбы и ныкъуэ, мыбы къыфӏадзахэм и ныкъуэр сагъэлъэгъуауэ щыта. Дэ щӏэх-щӏэхыурэ дыкӏуэ и хабзэщ абы дадэуэршэру щӏэх, абы щыӏэхэм зыгуэр ӏэфӏыкӏэ сыт зыгуэр яхуэтхьамэ, нэгъуэщӏамэ, ар яшхыху сытыху зыгуэрхэр яжетӏэу нэгъуэщӏу апхуэдэу хабзэ диӏэщи, сыкъалъагъумэ-щэ, занщӏэу сыкъацӏыхужыжу, ауэ уздыхьауэ щытмэ, е ублэкӏыу щытмэ, нэгъуэщӏу щытмэ, ӏэ къыпхуащӏу укъацӏыхужу апхуэдэщ мыхьэр. Ауэдэщи, ныбжьэгъу сыкъэфщӏыну жысӏэри щыжысӏэм щыгъуи удощӏ жари, тӏэкӏу дзыхьи занщӏэу загъэзакъым, ауэ зэ-тӏэу сыкӏуа нэужь, ещанэ, еплӏанэхэм щыгъуэ накӏуэ дэри ӏэщӏагъэ диӏэщ жари, я ӏэщӏагъэхэр сагъэлъэгъуауэ щыта, ӏейуэ хуабжьу си гуапэ хъуа. Мы тхыгъэ къыщысхуэкӏуам щыгъуэ мис мыуэдэу выставкэ екӏуэкӏынущ, гъэлъэгъуэныгъэ екӏуэкӏынущ, мис мыхэра зыщӏыр щыжиӏэм щыгъуэ си гур гуфӏэри, си ӏуэхухэр псори къэзгъанэри сыкъэкӏуауэ арат. Гъэлъэгъуэныгъэм къекӏуэлӏауэ хъуар зэӏэпишат мы таурыхъ быдапӏэ хьэлэмэтым. Ар Тау Руслан пенопластым къыхищӏыкӏри дыжьын лэчкӏэ илэжащ. Я люблю больше всех сидеть выжигать всякие рисунки. Сэ сфӏэфӏщ пхъэм селэжьыну, сигу ирихь сурэтхэр къыхэсщӏыкӏыну. Къэрэндащкӏэ апхуэдэуи дахэу сылэжьэфкъым, къыхэгъэсыкӏыныр нэхъ къызохъулӏэ. Пхъэм къыщызгъэлъагъуэ сурэтхэр сэ езым къэзгупсысыжу аращ. Иныкъуэхэм деж слъэгъуахэри къыщызгъэлъэгъуэж щыӏэщ. Псалъэм папщӏэ, быдапӏэр сурэту зыщӏыпӏэ деж къыщысӏэрыхьати, ар зэпкърыслъхьэну мурад сщӏат икӏи къызэхъулӏауэ къысщохъу. Махуитӏкӏэ селэжьащ абы. Замок ушло два дня у меня. За два дня я замок вот собрал. Мыпхуэдэ ныкъусаныгъэ узыншагъэкӏэ зыбгъэдэлъхэм теухуауэ диным сыт жиӏэр? Алыхь лъапӏэм цӏыхур къегъэщӏ зэмылӏэужьыгъуэу, егъэунэху зэмылӏэужьыгъуэу. Ахэр и гъэунэхуапӏэуращ. Алыхь лъапӏэм жеӏэ, Сэ цӏыхум хуэмышэчын теслъхьэкъым, жери. Мис мыпхуэдэ цӏыхухэр плъэгъуа нэужькӏэ-щэ, мыбыхэм я гур нэхъ щабэ, нэхъ диным нэхъ пэгъунэгъущ мыхэр. Дэ дыкъыщыкъуеикӏыж, ди ӏэлъэр, ди лъи псо, ауэ дэ къыдгурыӏуэкъым Алыхьым къыдитар зиӏысыр. Мыбыхэм къагуроӏуэри, мыбыхэм я дей укӏуа нэужькӏэ-щэ, нэхъ зыкъыбощӏэж. Нэхъ щӏакхъуэрэ псырэ фӏэкӏ уимыӏэу щытмэ-щэ, мыбыхэм я дей укӏуа нэужь, мыбыхэм я нэжэгужагъэр плъэгъуа нэужькӏэ-щэ, зыри нэгъуэщӏ ухуэмейуэ хуэдэу уохъур. Алыхь лъапӏэм-щэ цӏыхур зэхуэмыдэу щӏищӏар зыр зым илъагъуа нэужькӏэ-щэ, зыгуэр къыхэпхын хуей абы. Сэ сэ мис а сызэгупсысхэр-щэ, абы сыкӏуа нэужь сызэгупсысхэр, ауэдэ ӏуэху сымылъагъуу щытамэ, ауэдэ ӏуэху ди ӏуэху ди нэгу щӏэмыкӏыу щытамэ, дауэдэу дызэрыпсэунур? Дауэт зэрызыхэтщӏыкӏынур? Аращи, Алыхьым ауэдэу къигъэщӏар. Псори фыкъыщӏэзыгъэщӏар зэмыщхьу жиӏа, фэ фызэрыцӏыхууэ зыр зым фызыдэӏэпыкъуу гъащӏэ къыздэвгъэщӏэн, жери жиӏащи, мис мыбыхэм я дыдэ дыдокӏуэ, езыхэр езыхэм я хэлъ ӏуэху дахэхэр дагъэлъагъу, нэгъуэщӏри, мис ауэдэу дыздэугуашэ. Мы дунейм и дахагъыр къапщтэу щытмэ-щэ? Псори зэхуэдэу щытам, дызэрыхуейм хуэдэу щытауэ щытым дахагъ иӏэнутэкъым мы дунейм. Мы дунейм дахагъэ щӏиӏэр мис ауэдэ цӏыхухэри щыӏэщ, мыхуэдэ дэ дэр хуэдэри щыӏэ, псори сыт хуэдэри щыӏэщи, ахэр сэ дэ ахэм дэ дыдэӏэпыкъуу, ахэм дэ ахэр дэ къыддэӏэпыкъуу, абыхэм щэ ди гур щэ моуэ щэ нэхъ жан ящӏу, нэхъ цӏыхум дыдэӏэпыкъуну, нэгъуэщӏыну. Ди сабийхэм нэхъ дытхуэсакъыну, мыдкӏэ нэгъуэщӏ сабийхэм дызэрыхуэсакъын хуейр ар дигу къагъэкӏыу апхуэдэу щытуращи, Алыхьым гущӏэгъу тхуищӏ. Я гугъэщ цӏыху сымаджэхэм зыри ямыщӏэфу, хущхъуэ ирафрэ гъуэлъыжу. Дэ ди сымаджэхэр ахуэдэӏымэ. Хущхъуэ щрафи щыӏэщ, хущхъуэ щрамыфми яфӏэфӏщ лэжьэну. Лэжьыгъэм дехьэх нэхъыбэр. Хадэ цӏыкӏу диӏэщи, а хадэм мис гъэкӏыгъэ ӏэджэ къыдогъэкӏыр. Ар езыхэм къызэрагъэкӏар ялъагъумэ, ӏейуэ я гуапэ мэхъухэр. Ар яшхмэ, езыбы хуэдэ цӏыкӏуу, сымаджэ цӏыкӏухэм икӏи иратуэ. Абыхэм дэ къэдгъэкӏащи, фшхы ӏэфӏ жаӏэу щӏэупщӏэжу, ар дэ дейщ жаӏэу зыхуагъэщӏагъуэу зым зыр. ӏейуэ лэжьыгъэр гугъукъымэ, лэжьыгъэми дэ теткъузуракъымэ. Ауэ дыхуейт мис абыхэм я узым нэмыщӏкӏэ а ящӏэ тӏэкӏур мащӏэу щытми, ар зэрыӏэфӏыр, ар зэрытэмэмыр. Дауэ, Дарвини жиӏауэ щытащ, лэжьыгъэращ цӏыху зыщӏар, жери. Мыхьэр цӏыхущ. Икӏи а цӏыхухэм яӏэщ гухэлъ куэд. Мис мы фэ фызэплъа псалъэм папщӏэ блынджабэм фӏэлъхэм къегъэлъагъуэ абыхэм я гум илъ дахагъэр, абыхэм зэрыгуапэу зэрыщытхэр. Яфӏэфӏщ я лэжьыгъэр езым ейм нэмыщӏкӏэ нэгъуэщӏым ялъагъумэ, мис абыкӏэ адрейхэри ягъэгуфӏэу щытмэ, ар тэмэму къысщохъу сэ. Ныбжькӏэ къапщтэмэ, ди дей щыӏэхэр илъэс тӏощӏрэ щым и щхьэ макӏуэ. Нобэ къызэдгъэпэща дызэплъыр зытеухуар сыздэщыӏэ лэжьапӏэм Апхуэдэ цӏыхухэр зэрыщыӏэр, апхуэдэ лэжьыгъэ зэращӏэфыр, къалэм дэсми, къуажэм дэсми ящӏэн щхьэкӏэ, ялъагъун щхьэкӏэ жысӏэри абы теухуауэ зэзгъэпэщащ. Пэш яӏэщ, трудинструктор жыхуиӏэу щӏэпщӏэ лэжьакӏуэ елэжьу, иригъасэу, ящӏын щхьэкӏэ зэращӏынухэм хуригъаджэу щӏэ. Трудинструктор жери абыхэм егъэлажьэ. Хэт щӏалэ цӏыкӏухэр пхъэм елэжьу, хэт хъыджэбз цӏыкӏухэр дэрбзэрым, хэдыкӏыным, вязать щӏыным абы елэжьу, апхуэдэу хуригъасэу трудинструкторхэр мэлажьэ. ӏуэхугъуэр и кӏэм щынэблагъэм гъэлъэгъуэныгъэм хэтахэм папщӏэ Лъэпкъ музейм и пэш нэхъыщхьэм экскурс щрагъэкӏуэкӏащ. Лэжьыгъэхэм ущеплъми, къыбгуроӏуэ, мис мыуэду цӏыхум зыгуэр зэран къыхуохъу, ауэ итӏанэкӏи къимыкӏуэту, япэ зэрыкӏуэу, мис абы я псэм и быдагъыр, абы я гум и къабзагъыр мис абыхэм я лэжьыгъэмкӏэ зыхыбощӏэ, болъагъу. Мыдэкӏи цӏыху нэхъ узыншэу, а сыт сэ иджы зыри цӏыкӏу схузэфӏэкӏыну, жэуэ куэдым Е ягу илъыр ягъэзэщӏэну хэмытыжу, мис апхуэдэ апхуэдиз къыхэкӏрэ. Ауэ мис мыр къэлъэгъуа нэужькӏэ, мис мыбы егупсыса нэужькӏэ, сэ сызэреплъымкӏэ, а цӏыхухэми, уей, сэри схузэфӏэмыкӏын дунейм темыт жаӏэу, а я гум илъыр адэкӏэ ягъэкӏуэдэну, ягъэкӏуэтэну яужь ихьэну къысфӏощӏ. Иджы мис мыр нобэ зыщӏахэмикӏ сехъуэхъуну сыхуейщ, щхьэкӏэ жыпӏэу щытым, мис мыпхуэдэу уи ӏэдакъэщӏэкӏыр утыку къиплъхьэну ари ӏуэхушхуэщ. Сыздэджэлэнур сщӏамэ, хьэуазэ кӏэщӏэздзынт, жаӏэ. Пщэдей гъащӏэм узыпэригъэувэну ӏэнатӏэр щомыщӏэкӏэ, къанэр зыщ, зэхэщӏыкӏ, шыӏэныгъэ.